Club Junta, building better Africa. Swerabanji Malavinonse Chigauchino Chakumatsulo. This is Comrade Tanywa on Rimpopo FM program yatu Yomaliza Mtsiku Laliro ba 6 January 2025. Masiku akupita, masiku akuninga, masiku amene amaoneka ngati ndambiri aja pano ayamba kuoneka ngati kambowo kasingano. Muli bwanji makolo anga ku Blantyre amene mwazunzidwa boma kukuita nani lokha sikuti munalituma koma lokha kukuita nani kuti bwerani tisakupaseni chimanga koma chodabwisa boma lomwero langoyamba kukesa usi wa misonzi ndi kuabalalisa anthu osalandira chimanga. Zodabwisa nkupezeka zonoti magalimoto a polisi ndamene amanyamula chimanga kumapita mbali naye akunkuyuso kumanyamula chimanga kumapita nacho. Fuso nkumati mukamati boma ndilo mweli mukufuna kuapusisa anthu aku Blantyre, mukamanena zonena kuti mukufuna mubwererenso mu boma anthu aku Blantyre amene alephera kukatenga chimangaja, amene aja ndi zisiru zonena kuti mitu mwawo angasayiwale zimene mwachita lero ku Kamuzu Stadium. Ndamva mayi ena kuti nganga zaona waziona zimenezi mayi. Ndinali konko kuti ndichitire umboni ndipo ndaona ndi maso anga anthu akuyenda, anthu kunyowa, anthu kuvutika, asimayi aulemu wawo kupusisidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party osalandira kena kalikose. Ndizomvesa chisoni, ndipo kumwamba ngati kuli Mulungu amve mapemphero a Malawi kunena kuti 2025 chipani cha MCP ifewa Malawi siti kuchifuna, ndipo chikapita chipani chimenechi chisazabwereso siti kuchifuna mziko mwathu. Chipani chimenechi ngati chikhalepo chifukwa chonoti ndi dziko limene tinanena kuti la democracy. Koma chipanichi palibeso Malawi wina aliyense akuchifuna. Rimpopo di Comrade Tanywa chigawo cha kumadzulo. Ona nyandu osewa akupitawa. Ndabi mizira. Osewa mnena ujambula. Amari ndisabwina mnena ageni. Namanena. Kumbuli mwamba. Kanga sana kile suju. Nukukola kibani jodela njala imene izona tena sana siyechina chili chose palibe wala ndira umeti maona ikendi zote apolisa mango tuta chimanga mapita nacho chimaita chiona ife magari moto awo mateja chima umene umtendere nekumati dizivoda tikambotera iwo pita yemweyo pita mbwalo sanga tizuze mwingine imene Andiwasewa memu wao nina matangaza. Kama ramani kama jadi itiro. Kama ndivudika kutoka. No chief lazima kunja. Andu kunyoa. Kwa mabwela ngeli. Chima kumangu nyama polisi mapila nacho. Nyama polisi bila nacho. Andu abwela azigogo mango gwa kutawa matia gasi.
Achakwera. Hello. Achakwera. Antu tati simuwina apo. Antu akuti simuwina. Ino simunaonesa chito kuplanta. Simukuziwa. Kuna president. China chilichosema kuti simukuziwa pale. Simunaone mavideo. Akutitwa polisi ndamene amatenga chimanga. Polisi ndani andune information akunkuyo anali kumpuna wofa amatenga chimanga kumapita nacho kunyumba kwao. Mwatibanji nchifukwa chake ndamva inezi. Munali pa meeting. Ndindani Maintali Manja Anabero Wina Ampaso Sambo Nangaena Valentino Piri Ena Amayola Ndando Mpesi Nde Mwakambirana Business cover ditajwa Popo FM Amalawi chitocha kumatsiro kuno dofuna ndikusi kuti kunali mkumano umene anakumana Achakwera Apaso Sambo Anabero Manja Valentino Piri Mayola Mgomaso Andrew Mpesi anakumana ndikumakambirana zokambirana zimene zinalipo ndisone na kuti Achakwera amapempha anthu amenewa kunena kuti ngati ndikoteka chonde mupange zone na kuti ndiwine ndezinali kumeneko mupange zone na kuti ndiwine chifukwa chonena kuti anyamata anandipusisa kuti timuphe Chilima ndiyeno ndikutha kuona kuti 2025 ikangowina DPP ndizipani zinazo basi ndikukamangidwa. Nde Amalawi kunali mkumano umene Achakwera amapempha Ampaso Sambo Anabero Manja Valentino Piri Mayola Andrew Mpesi kunena kuti ngati ndikoteka chisankho chimene chikubwerachi athandizire kwambiri kuti awine. Akutha kuonanso kuti smartmatic ija wali Mpopo FM khanga tiwaikakamira waimatirira sitikuziwa kuti afuna aike mochani. Nde chonde ngati ndikoteka mupange zone na kuti ndizawine. Ndipo Amalawi Mai Mozi mkatikati mwaomo amenala Mayolamu anafusafuso kunena kuti kodi chitetezo chathu tikasa kuwinisani chizakhala cha mtundu wanji chifukwa Amalawi tu ndokwiya. Ndipo Achakwera ananena kuti ndizayesesa kubweresa asilikali amaiko ena kuti azathandizire chisankho chimene chikubwerachi. Wagwarayo kunena kwa kuzifusa kunena kuti tinalimo anthu 5 muzokambira nazi mtanyiwa hosi wa bwanji zokambira nazi ndatitu ino sitisiyana ino ndi mpakana Yesu abwere. Mungazuze Azimayi yanga akublante yakundilande Azimayi yanga akuchirogwe Azimayi kubwera kuti azalandi azigogo kumagwa kukhala ngati zisiru nenkumanena kuti 2025 muwine. Kulibe kuwina Achakwera, kulibe kuwina.
kulibe kuwina ololero mutagwada pansi kumpempha mulungu wake ndesu uyuyu amene akufuna kuti pulumusayi simukuwinanso. Anthu ena amadabwa akunena kuti akhristu ampingo wina, mpingo umene uzina lake alakaolitanya kungoyamba ndi kuseka. Ndiye ndikuti akhristu ampingo wina kulilongwe, akhristu ampingo wina, akhristu amenewa mpingo wawo umachedwa ndi kukhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse wolenga zakumwamba ndi zapansi. Ali ndi mpingo uti ndikuti mpingo umenewu dzina lake timautcha kuti tiyeni tinene chikhulupiriro. Ndiye amati ndikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse wakulenga zakumwamba ndi zapansi, ndikhulupirira Yesu Khristu mwana wake wobadwa yekha ambuye wathu amene anapasidwa ndi Mzimu Woyera nabadwa mwa Mariya na Mariyo nasausidwa kwa Petro Pilato. Mpingo umenewu wakana ndalama za kabambi. Alakole litanywa ndauziwa ndi wa CCP ine sina uchule. Mpingo wandikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse wakana ndalama za akabambe, chifukwa chonoti Richard Chimwendo Panda anapita ku mpingo umenewu ku Nkoma Sinodi ndikukapereka ndalama ndikukauza azisogolera mpingo umenewu kuti musalole mphaso ina iliyonse imene abweresa akabambe. Abale anga timakhala tikukuwuzani kuti muzitiyankha matelefoni. Akabambe ndakhala ndikukuyimbirani foni osandiyankha. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti musapiteko ku Nkoma Sinodi. Akupangirani izi kuti akuchitiseni manyazi. Koma abale athu tikakuyimbirani mafoni simmatiyankha, mmati amenewa akufuna apemphe. Chifukwa tikanakuwuzani kuti musapiteko zikanachita bwino. Lero mwaona MCP matama pa social media kabambe ankanira ndalama. Ndendi kuti mpingo wandikhulupirira Mulungu Atate wamphamvu zonse wakulenga zakumwamba ndi zapansi wakana ndalama ya kabambe. Nkani inayo kumudwisa amalawi chikao cha kumatsulo kuno ndichonena kuti kwatulukanso warrant of arrest ya Norman Chisale. This is Comrade Tanyiwa on Repeto FM. Ndikunena pano kwatuluka warrant of arrest yonena kuti Norman Chisale akuyenereka kumangidwa. Richard Chimwendo Panda omwe alamula a polisi akuplantaya kuti amange Samia Sulaimana akana kupita ku plantaya kumene amafuna kuti kukakhale mkumano. Ndizomvesa chisoni kunena kuti kuzokambirana zimenezi kuti aone kuti zikhala bwanji. Richard Chimwendo Panda akana kupita ku plantaya chifukwa chonoti akuopa chifukwa nkhani imene awamangira Samia Sulaimana, mboni ya Samia Sulaimana
ndi Daudi Suleiman amene amagwira ntchito ku Makra, chifukwa Daudi Suleiman anali mmodzi amene anayimbira Samia Suleiman ndi kuwauza kunena kuti m'bale wanga kuli nkhondo imene ilipo, anyamata anatumidwa kuti akakupange chipongwe, mwatsoka akumana ndi munthu amene sanali iwo. Lero nkhani ija ikwafuta kuti kodi mulandu umene timuimbire Samia Suleiman ukhale wa mtundu wanji. So Richard Chimwendo Panda akonza maplani yawo ndi anthu ena a polisi kulaji na Temba Chako ndi anyamata ena plus anyamata aku Rwanda, cholinga chonena kuti Samia Suleiman asamusidwe aende nawo mwakachetechete apite kwina kwake aone kuti apanga nawo bwanji. Ndiye ndikufuna kuuza mtundu wa Malawi kwina kulikonse kumene muli maka inoyo achipani cha DPP ndifuna ndibwerezeso. Bivea kamona magalimoto otani inoyo mukali pamenepo kuti muone kuti kodi Samia Suleiman atetezeka mwa mtundu wanji. Ndiye Richard Chimwendo Panda akana kupita ku Blantyre. Tikunena pano kwatuluka warrant of arrest kuti anomane Chisale amangidwe. Amalawi strategy imene aipanga MCP ndionena kuti afuna mange Samia Suleiman, afuna amange anomane Chisale, amwanamveka amene amangidwa aja ndi gulu lina la ku DPP ndicho linga chonena kuti akuti chitetezo cha APM chikhale chofoka. Nde akatero atulusa warrant of arrest yonena kuti amange Peter Wamtalika. Nde zonse zimene mukuzionazi, namva kamwana kanga kakunena kuti materasi ni materasi chabe, koma nkhondo yeniyeni ndionena kuti akufuna alimbane ndi Peter Wamtalika. Ndi chifukwa chake akulimbana ndi Norman Chisale, chifukwa chonena kuti akudziwa kunena kuti without Norman Chisale mwina iwo akhoza kukwanisa. Ndiye ndifunanso uthenga umene upite ku chipani chonse cha DPP kunena kuti you need to be strong from left to right, forward, backwards. Musabwerere mbuyo ndipo musanamizidwe. Ndikufunanso kuchenjeza zipani zina zimene zili kunja kwa boma, zimene malingaliro awo ndofuna kukapanga ubale ndi MCP. Cholinga chawo akuti mgwirizano umene angapange a DPP ndi zipani zina usakhale mgwirizano wabwino. Amalawi sakuifuna MCP. Chimene chocho ndiye wina aliyense achidziwe. Amalawi sakuifuna MCP. Nawo ngati anthu enanu mukupanga zonena kuti mungosokoneza kuti anthu ena asalowe mboma, I think that's stupidness. Chifukwa tatiye ntibwere pamodzi azipani zotsutsa, muyendere limodzi. Mawu amene wawa ndikumanena. Ndimankhula ndi munthu wina ku Botswana akunduza zonoti Comrade Ntanyewa zimene zikuchitika ku Malawi ndi zimene zimachitika kuno. Kunoko oimba onse amaimba kumamuimbira president wa dziko lino, koma itafika tsiku la chisankho anthu anakhumudwa kunena kuti president olamula zamuvuta, otsutsa awina. Chifukwa misonkhano imachita kuoneka kunena kuti anthu sakumufuna uno. Zimene zikuchitika ku Malawi, anthu sakumufuna Lazarus Chakwera. Panopa Lazarus Chakwera ndi amene akuafuna anthu chifukwa zamuvuta. Ndizomvetsa chisoni mu dziko limene Amalawi akuvutika, Amalawi akuzunzika, ndikumanena kuti tibwerereso ku MCP. Ndiye ndikufuna kubwereza ngati Mulungu wake ala amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu amene analenga Abraham ndi Yakobo,
MCPC kulowa Sombongo. Ampingo uja wa 70 day, ampingo uja wa 70 day sakukondwa ndi mmene akupangira Anyirenda. Ndizomvesa chisoni kunena kuti munyengo imene Malawi timautenga mpingo uja wa 70 day kunena kuti ndi mpingo umene umasunga malamulo. Mipingo ina imatha kusunga malamulo koma pa mpingo wa 70 day ndiye umasunga malamulo. Chifukwa ife tapempherako ku 70 day nthawi imene tinali ku malamulo kumakwasa ndakabambe apire banda. Mukhoza kuwafunsa olo anthu amene aphunzira pa malamulo. Muholo ya malamulo si malowa china chilichonse cha magazi except zilaloka ndi limene limalowe anthu amalowa nalo. Amalowa nalo muholo ndikudyeramo. Koma china chilichonse cha magazi mukuti ankhuku achani sizimaloledwa. Koma lero mpingo wa 70 day azisogoleri ake kaya kachoka kuti lero ayamba kudya mu miramba, lero ayamba kudya mu ngumbi, lero azisogolera 70 day ayamba kudya nkhumba. Ndeti kuti asogoleri a Kristo a 70 day sakukondwa. Imeneyi ndisayimaliza mmawa kuti Amalawi ndisayimaliza mawa imene ndayiyamba ya mpingo wa 70 day kuti ndofuna ndilowere nayo kuti ndibwera nayo mawa. Ndibweraso ndiya ku Liwonde Diocese kwa kwaso zochitika kumeneko, komanso nawonso a bishop astima zimene apanga mbwereraso zokazoka. This is commonly Mtanywa or Limpopo FM. Pamene ndikutuluka pa Limpopo FM ndikufuna ndikuchenjezeni akabambe musamale ndi Agape Kombe amene inu mukuntenga ngati mwina right hand man ka second hand man chani ameneyo akutumidwa ndi MCP chifukwa nanunso warrant of arrest yanu akabambe kubwera. Agape akumabwera ndikumakutola ni ndikumakupala ni nkama ndikumapita ku MCP. Komanso pali azisogoleri a 70 day amene mukupemphera nawo, amene inu mukuwaona ngati awa ndi ma trusted people, anthu amenewo akufuna akugweseni. Komanso pali mzimayi wina ndimwike kayi mblakesi ndi muchulabe. Mzimayi ameneyi wakhala mu chipani chimenechi chiyambireni amalemu achilima. Mukukhala ngati mukuyenda limodzi koma ali ndi zolinga zolakwika. Sinatchule zina anthu mukamamuchula ndi zanu ndangochi mzimayi wina kumene kukula azimayi ambirimbiri ndi ifika nthawi nditchula chifukwa ife tikufuna zipani ziziyenda bwino. Ngati watopamo muchipanimo tulukamo ukalowe chipani chimene uchifuna, koma zono tuzipanga ukafuwefuwe ife zimene sitikuzifuna. Ndi akabambe musamale kukubwera warrant of arrest yanu, tikunena zonoti achisale warrant of arrest yawo yatuluka kukubwera zambiri
zimene tikuwuzeni chigawo chakumadzulo pali Pop FM. Munali ndine Comrade Mtanyiwa. Zambiri tikambirane mawa, tithamangire ku Blantyre Police Station kuti tione kuti kumeneko chikuchitika ndi chani. This is Comrade Mtanyiwa. Swera Mai Joyce B. Fire sounds tufuna so depend from a platform Woko FM yakina Comrade Mtanyiwa tufuzani ndikuza siko chilungamo tufempeso bakinduzi TV tufuzani ausenya malawo chimene chinapa advance president Club Junta, building better Africa.